conditorarme siderum eterna rux credentium Christi redemptor omnium exaudi preces supplicum hui condores interitu mortis perire saeculum sarvasti mundum languidum donans reis remedium Vergenti mundi vespere utis pansus de taramu egressus honestissima Virginis matris clausula cuius forti potentiae genu corvantur omnia Ceristia teris filia nutu fatentur subdita te sancte fide coesumus venture iudex seculi conserva nos in tempore hostis a te perfidi sit Christe respissime tibi patrique gloria cum spiritu plericrito in sempiterna secula sanctuaire qu'il t'envoie le secours, qu'il te soutienne des hauteurs de Sion, qu'il se rappelle toutes tes offrandes, ton holocauste qu'il le trouve savoureux, qu'il te donne à la mesure de ton cœur, qu'il accomplisse tous tes projets. Nous acclamerons ta victoire en arborant le nom de notre Dieu. Le Seigneur accomplira toutes tes demandes. Maintenant, je le sais, le Seigneur donne la victoire à son Messie. Du sanctuaire des cieux, il lui répond par les exploits de sa main victorieuse. Aux uns les chars, aux autres les chevaux, à nous le nom de notre Dieu, le Seigneur. Eux, ils plient et s'effondrent, nous, debout, nous résistons. Seigneur, donne au roi la victoire, réponds-nous au jour de notre appel. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, son Fils Jésus-Christ, le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Lève les yeux, Jérusalem, vois la puissance de ton roi, le Sauveur.
Tu as répondu au désir de son cœur. Tu n'as pas rejeté le souhait de ses lèvres. Tu lui destines bénédictions et bienfaits. Tu mets sur sa tête une couronne d'or. La vie qu'il t'a demandée, tu la lui donnes. De longs jours, des années sans fin. Par ta victoire grandit son éclat. Tu le revêts de splendeur et de gloire. Tu mets en lui ta bénédiction pour toujours. Ta présence l'emplit de joie. Oui, le roi s'appuie sur le Seigneur. La grâce du Très-Haut le rend inébranlable. Dresse-toi, Seigneur, dans ta force. Nous fêterons, nous chanterons ta vaillance. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dresse-toi, Seigneur, dans ta force. Nous chanterons ta vaillance. C'est toi qui créa l'univers, tu as voulu qu'il soit, il fut créé. Puissance, honneur et gloire à l'agneau de Dieu. Tu es digne, Christ et Seigneur, de prendre le livre et d'en ouvrir les sceaux, car tu fus immolé. Rachetant pour Dieu au prix de ton sang des hommes de toute tribu, langue, peuple et nation. Puissance, honneur et gloire à l'agneau de Dieu. Tu as fait de nous pour notre Dieu un royaume et des prêtres, et nous
régneront sur la terre. Il est digne, l'agneau immolé, de recevoir puissance et richesse, sagesse et force, honneur, gloire et louange. Puissance, honneur et gloire à l'agneau de Dieu. Tiré de la première lettre de saint Paul aux Corinthiens. Nous attendons de voir se révéler notre Seigneur Jésus-Christ. C'est lui qui nous fera tenir solidement jusqu'au bout et nous serons sans reproche au jour de notre Seigneur Jésus-Christ. Car Dieu est fidèle, lui qui nous a appelés à vivre en communion avec son Fils. Cherchez le Seigneur, il se laisse trouver. Invoquez-le, car il est proche. Alléluia. Magnificat anima mea Dominum, et exultavit spiritus meus in Deo. Sit humilitatem ancile sue, et cenim ex hoc beatam medicent omnes generationes, quia fecit mihi mania cui potens est, et sanctum nomen eius, et misericordia eius a progenie in progenie, timentibus eum, fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cardis sui, deposuit potentes de sede, et exaltavit humiles, exurientes implevit divites dimisit inanes. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae sue. Sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Cherchez le Seigneur, il se laisse trouver. Invoquez-le, car il est proche. Alléluia. Verbe éternel, manifesté dans la chair, tu es pour tout homme le chemin qui conduit vers le Père. Nous t'en supplions. Amen.
En toi, nous avons la vie, le mouvement et l'être. Suscite en nos cœurs la louange et la miséricorde. Viens, Seigneur, et sauve-nous. Tu es tout proche de chacun d'entre nous. Montre-toi à ceux qui te cherchent. Viens, Seigneur, et sauve-nous. Ami des pauvres et réconfort de ceux qui souffrent, fais de nous des artisans de libération, des messagers de ta joie. Tu aimes la vie, tu n'as pas créé la mort. Délivre-nous de la mort éternelle, nous et ceux qui nous ont précédés. Viens, Seigneur, et sauve-nous. Ensemble, prions. En réponse à nos appels, Seigneur, accorde ton secours à ceux qui luttent et qui peinent. Que la présence au milieu de nous de celui qui doit venir, ton Fils bien-aimé, nous redonne courage et nous préserve de la dégradation du péché. Par Jésus le Christ, notre Seigneur. Le Seigneur soit avec vous. Que le Dieu de l'espérance vous donne en plénitude la paix dans la foi, afin que l'espérance surabonde en vous par la puissance de l'Esprit Saint. À lui la gloire pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.